pini ke nangtong saban rong lo ma? Nang si le pada be phone keber cigarette ke, lasi neli methang saban rong lo. Bo, pada ke asa ke do, biscuit biscuit ta avelo ma ho pada be. Cha ta chomo avelo ma? Ahim cha avedetlo ti. Sang si lo jo, biscuit biscuit ta avedet ma. Dak hala isupi han he tangka lo dun ta dukan toi tha dak. Reng, o Reng. Pilo po? Konat lo do hadang tho? Pilo po? Pilo kalilo. Nang si him chodetlo bo. Hala putang pen tangka namra dukan nam tha dak. Cholongle po ho neke, patoda pen ta online kedun longle, nang koita ren ma patoda hala abuyam kholorok bang mate arjudun long. Choklo dam po ho. Mo him nanglelo te, mo ning sam le jun thuna, non bang ke, labi damra. Hala, han lahui le theng mo dan ni, along kaprek kedam ya kam ta do. Oi to. Laso Terang aphan phone call rai nanglang ho. Hello. O nangli ye koson lonte ho? Hala pu kedam ye aphan e chesik-etlo ma? O neli non anson sa chopen vangphit pu yat lo jo. O, mo hala tinili along chetong nang de ho. Oi to to. Arjulonglo ma ho? Hala an chodim thik bom de ho, ne kheng cherom lang ho. Kopisi kebermir mati ko nang ke ho? Kebermir kalilo tiko jo. Guitar kardeng pusi kamatha lo jo, lasi lun chiri ne bang ke. Guitar kardeng set ke lun chiri set nangli lo pu nang ta. Kalilo tiko jo, mane Karbi lun ke thektang lo kardeng bang ke, nang bang ke English alun si kardeng the ko ke. English alun la band atum sai tren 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 pu he ko, latum alun si ne bang kardeng kangtun pu lo, la bang si ne bang nang bang ke lun kachiri lo. To, tangte, alun nanglo ma ho. Nangparju chom tha sap su baki ho. La, in chin nami ho. Nangparju chom tha. To ante, ne alun lo ripen pen nang ardeng pe de. Lake alun ne methang lun det po. To ante, chelang ko de chithik de lang nang. Rore ko de. To rono, rono. To, chelang de ne, ma phone nang, phone nang ko. To, to, to. Ready lo ma ho? Ready lo to. Our love is fall, get this world is when it's way out of force again. We smart enough. Oh yeah. Cholo, arjun lo. Polo ko ho. Ahir dan thu pi ko. Son lo, English alun ke nang arju je penang ma. Thot ko, ne lahai nang arju nek nok ne. Ne long ke lahai di. Solo alun he. Sapri le vang lote. Durmi le vang lote. Palun he. Lason palun jin ko ane karju me. La nang son. Oke. Arju thekthek ko ne ke lahai ke. Alun kelun de ning si. Alam the bai bipin si he. Thek ko muni ta. Ui. Malo lagi. Oh, ko ne crush bo ke. Sita ko lake. Ne ong supi Rengmili ason thot tiko. Nar ong supi mang ta lake kali, ne crush ang ta lake yo. Pulote kachinglit polo bon ko la. Nalo crush dam pon nang ke? Damde, dukan ni dam ni puti. Kalang ma. Dukan damde aphrang ne lun kelun arju tekang tha de. Apor ave ho ne pini ke arju tekang kelo, dukan kedam ketok. Choklo ante arju tekang ke pulote koson ante crush arang parang pipe lo mane aphan ne. Lake ne chini ti thang pule nang tovar nang keton un pet kali, number nai hangdunji aphan pu ke ne ta chinilo. Ante nang tokdun ho. Tote ko nang. Pina de. Ko phone ko lo no. Tu. Ko tote kang nang ne to. Ne aphan ne nang call ke de ne phone ko kedam ni de. Ai, pini an ke neta ne crush number long an chet. Ingsam dop lo. Monit ta ko, arloso number longdun lok amat, ajir aphan chete ne det hai la jo. O khurjang number longdun lok ma, nangning chepangsam isi se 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 bonta. Ai, ko nang ta, nangning nang sedam ma ho de. Nang mai pen tu ke ne ke, English lun lun lele ko na pen ke Karbi lun lun pen ke. Nang ko de. Guitar kardeng thek dat ong lo ho. Kosonsi guitar kardeng thekpo. Guitar chenam tar ma kardeng thekthedet. Ish, tipi ko udah ho. Ne ka samsu chekorong po. Oh, hello. Komatlo? Komatlo chik si dak nang call tap re made, nang call tap re ri. Ba, nephan nangchini phe na. Pani silom le nangli nephan number nangtekang he. Eh, kalang ma, anta neke nangchinine det he, ne nangphan nangthan mati nang call ri pulo ke. Eh, neke nang call ke pulote, nang si non non dukan nang ve det le, ne thu ke dak loklo nangchonghong. Ani kangsam, adap ta dak loklo guitar chevanpo nangphan lun aparjudunji pu nang si vangve det le. Eh, choklo pi jui dam ya, vangpo morning seven ni dukan le i. Choklo dam ya. Oti choklo dam ya. Ante nephan ne nang call la de ri de, nepo hai pik ti mo ne nang call call po chokpo. Ta chon te morning sam chetong nang de vangpo. Punu. Oh, pilo ko ho? Ko nang nang vangrai thiu. Kopine akam ako im ho? Eh, kene ti Punu, dak ne bong ho ti. Ha ho, mani somar nang ne kejuidun, ha langroi si kejuidun ho. Ante, nangthan kang e, konat ne kejui amji pu mati ho, ante ajirpi along dai pu miyong ti ko. Ajirpi along kejuidun kalilo Punu, bang ha langhi along, lang achar si ju do bahai ni si ho. Toni damthu lang ne de ho. Ha? Lang achar si dunlo? Ko pio sulu lagi ho. Thalang, pabang sina. Ong, Oni. Nangli bang ave ma la ho? Komatlo ho? Oh, nangli bo sa. To, to, pu bang ho, arlo bang pu. To sa pu ke chonghi tha. Ita. Dangli, dangli, dangli. Dangli uta. Hala dang chonghi lo. Solo sa. Tovar bang. Pini pena siksak se bo. Pen hem ke netum ke mephun lang bo, song bo. Ong, non amat ke nanglitum adak atu lapen arnam hirjume pen mek sen san lang jo. To, mek sen lo, soi ke lote. Oi sarpi jo, lapu osa nala lang keso kesa vanpi tha jo. Thang asal lang long ha. Ani so ik pile jo. Chepa siksak lang. Sugang re bo ong nanglitum ta ho. Oh, sugang re non ko ke. Mek sen lang. Tangte ong korpi ke theklongledet, hem ave ma lake. Amo het lang eda, nangli nangphodun tun le he. Ais, kopai kelang lo ta, korpi anang kachelang kali, thek thulok le. Kopi pusi osa nangli ke, kedo ik joi lo. O to, sa ante jo, nangli lang keso kesa ta nangnelo pu ma, pon pabonai chu thadalo. Eh, thank you lo, neli dam phe ponte. Oi to to. Den den dam phe po. Oi to, sa to, mo nangjo ik thu bom. Oi to to to. O sarpi. Jo lake, lang keso kesa ta nangnelo pu amat konat tong ludum chu chok nang dong ber ni. Dam tha ho. Nangte usahai kedam thu alo ma? Hamo pen lo kedam. Ani thu ke hapo, kam chiklem dam rong lo. Hedi, ne nangphan nangthan te ni detlo, hala. Usa bang ma chingki dun rong man, chete ni detlo. Konat mati na kedam mare te tio, ha to to hala, suki chevan dang ni ni ta to. Marde kedun tipai, ne nepo an than kang elo ke, nepo nangphan nangthan the pe he. Ho ho choklo, nang mane mana pen chepathik tang dolo ma. Ave lang pai, non ako ke, pi pulo pai, kai lahei alam nang-arjuje le, pini ke nang-arju phri ke. Ho, chingki dun ajat chingki dun ri ho, anut kaprek ahan thu ke. Nangli sopo han bek si chedon nangpo nang thu ke. Don bari me paphulut nangnelo. Anke nangli sopo han si don nangpo dei. Ha bihek pen ta bang hon chek nai kok dunlo. Lasi don bari me paphulut nangnelo. Matha det pai. Kamatha kamathu kam nilo, matha ra nangnelo. Nangli sopo han si don nangpo, lapen nang non lom hong tet onglo dei. Irui ba, hem do tha. Da, da, da. Ha nangdim chedam da. Pini pen seke nahok dam longlelo. Arni bang ta kedam kedam pinso athek susi lo susu yu. Ai, koson ma lo. Just a phone call ya. Hello. Nalo nang do ke. Nephan ke, nepo nepai atum ke pinso nangri pi alo. Neli asopo aphansi chedo nangji ta ho neke. Jongsi nangliphan nangchinghon duk pulote longle ma nangthum dano. Neke anini asopo aphan ta theklongle pin nangti, theklongle pin pen ke ne ta lason lo ma. Lasi nang longle ma nangthum dano, neke nangkadun juipo. To, nangsi lason matha pulote, nang nangthum det pune. Oh, hello. Oh, koson lo te ho, ne kachetheklong lo yo ke vangpo pulo. Oh, theklong lo. Oh, oh, oh. Po, mo anta lang thekthe lang mo, ano po, oh.